Yawng hpe e Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta ngwi pyaw ai kabu gara ai chyeju hpring ai ahkying aten rai nga u ga, ngu na shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw na mungga hpe hkam la nga ai, tsawra kamsham ai Hkristu hta nu wa hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta, dai Madu na shaman ai chyeju hte ngwi pyaw ai, kabu gara ai awng dang ai lam gaw tut nawng e hkam la lu nga u ga. Dai baw rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la na matu ga baw hku na gaw, kamsham ai wa a tengman ai ahkyak ai lam ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hta n-gun jawm la ga. Chyum daw hpe hti mayu ai, hten bya chye ai lusha a matu hkum shaja myit, Masha Kasha nanhte hpe jaw lu ai htani htana asak a matu agrin nga ai lusha lu la na she shaja mu, kaning rai nme law, dai wa gaw Kawa Karai Kasang a dazik kap ai wa rai nga ai, ngu nna htan mu ai. Ya gaw, dai ni shinggyim wuhpawng hta bungli gaw ahkyak dik ai lam langai mi mung rai nga ai. Masha law law gaw shanhte a prat hpe e dai hten za mat chye ai magam bungli, malu masha, sut su ai, awng dang ai, masat masa galaw ai ngu ai, ndai lam ni hpe tam nna tinang a asak hkrun lam ni hpe ap lawng da ma ai. Rai timung, jahtum e gaw dai ni shanhte hkam la lu ai lam gaw hpa baw ta ngu shaloi, hkrat sum ai hte myit daw myit hten ai hpe sha hkam sha ra ma ai. Dai majaw mungkan a arung arai ni gaw aten kadun laman a matu sha re. Rai timung, dai ni mungga hta yu ai shaloi, Karai Kasang jaw ya ai, dai Madu jaw ya ai lam gaw, anhte a prat hta e htani htana matu rai nga ai. Dai majaw dai ni mungkan a arung arai lam ni, mungkan a lam ni gaw anhte a prat a mai kaja ai lam, anhte a prat a matu Karai Kasang a yaw shada ai lam ni hpe hkrat sum shangun mat ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte na la lu sai, mi sha hti mat ai Chyum daw hta anhte yu shaloi, anhte a shakut shaja ai lam ni hpe grau nna manu dan ai lam langai mi de bai nhtang wa na matu, dai ni Madu Yesu gaw dai ni ndai mungga hta anhte hpe shadum jahprang nga ai. Dai Madu gaw ndai mungkan a arai ni gaw jahkring mi na matu sha re ai da, rai timung, dai Madu jaw ya ai, shi jaw ya ai lam gaw htani htana manu dan ai lam rai nga ai, ngu hpe dai ni ndai mungga hta Karai Kasang gaw anhte hpe shadum ya nga ai. Dai majaw dai ni ndai Chyum mungga hta anhte n-gun jawm la na matu, dai ni ga baw kaji masum hte rau dai ni n-gun jaw mayu ai. Nambat langai, jahtum na lam ni a hten za chye ai shingra tara ni, yang gaw dai ni anhte mungkan a asak hkrun lam hta yu shaloi, dai ni anhte mungkan ga gaw jahtum ngu nga ai. Ya dai jahtum ngu ai hta, dai ni ndai mungkan ga gaw hten za mat na re. Dai majaw mi sha anhte hti ai Chyum daw hta, hten bya chye ai malu masha a matu hkum shaja myit. Dai ni anhte asak hkrun lam hta anhte shakut shaja taw ai lam ni wa, dai ni gara kaw na matu grau na madung da taw ai. Htani htana grin ai ngu hpe grau na madung da ai, shing n rai jang, hten bya chye ai lam hpe anhte grau na madung da ai. Dai majaw mungga a tsun ai chyawm gaw, hten bya chye ai lam ni a matu hkum shaja myit, hkum shaja myit. Hten za chye ai, hten bya chye ai malu masha gaw, dai ni ndai mungkan jaw ai lam ni hpe tsun ai. Ndai mungkan hta anhte lu ai lam, ndai mungkan a jaw ya lu ai lam ni hpe, dai ni madi madun ai lam re. Dai majaw sutgan, pyaw hpa lam, shinggyim masha ni a awng dang ai lam, ndai lam ni mahkra hpe tsun mayu ai lam re. Dai majaw hten bya chye ai malu masha, hten bya chye ai malu masha, yang gaw ndai mungkan hta lu ai, mungkan hta byin ai lam ni hpe, dai ni ndai mungga gaw htawng madun nga ai. Dai re ai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, mungga hta shadum ai gaw, ning re ai hten bya mat chye ai mungkan a matu sha, n shakut na matu, n shaja na matu, dai ni Karai Kasang a mungga hta shadum nga ai. Dai ni ndai mungkan a lam, mungkan a arung arai, mungkan a awng dang lam a matu sha anhte shakut shaja taw ai lam ni gaw anhte a matu hkrit hpa re. Dai majaw mungkan ga a lam ni hpe sha myit maju jum nga ai rai jang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, kaman di na lam de anhte woi sa wa shangun ai hte sha bung nga ai. Kaman di na lam kaw sha anhte hkawm taw hte sha bung nga ai. Dai majaw ning re ai lam de n du u ga, dai ni mungga hta dai Madu gaw, Yesu Hkristu gaw anhte hpe e sadi jaw da sai re. gara hku sadi jaw da ai, hten pya chye ai malu masha a matu sha hkum shaja myit. Matut na anhte bai yu shaloi, daw kaji 2 hku na gaw, Hkristu jaw ya ai htani htana malu masha gaw hpa baw rai ta? Dai Hkristu jaw ya ai htani htana malu masha a lam, dai ni mungga hta yu shaloi, tengman ai malu masha, dai tengman ai malu masha gaw Yesu Hkristu re. Yesu Hkristu gaw wenyi hpe myit dik shangun ai, htani htana grin nga lu ai wenyi malu masha jaw ya ai. Dai re ai majaw gaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni, anhte kaja wa nan shakut shaja ra ai, anhte a magam bungli, madung gaw, majing gaw, hpa baw ta ngu shaloi, wenyi lam hta kaba wa na matu re. Wenyi lusha ngu ai Yesu Hkristu hta anhte kaba wa na matu, dai Hkristu hpe anhte shara jaw na matu re. Dai re ai majaw gaw, anhte a shakut shaja ai lam gaw, mungkan a lam a matu sha n re ai sha, htani htana a matu, dai grin ai lam hpe anhte myit mada let, dai grin ai lam a matu anhte shakut shaja na matu re. Htani htana malu masha a matu ni, anhte htani htana lusha ngu ai wenyi malu masha a matu anhte grau nna shakut shaja ra nga ga ai. Bungli galaw ai ngu ai gaw, hpa baw hpe tsun ai ta? Dai htani htana a matu bungli galaw ai ngu gaw, hpa baw hpe tsun ai ta ngu shaloi, Karai Kasang hpe tam ai. Shi a mungga hpe anhte hkam la ai, shi a mungga hpe anhte hkaja ai, kaga masha ni hpe e anhte dai Madu a tsawra myit hte anhte daw jau ai lam, ndai ni hpe tsun nga ai. Dai majaw shi hta tsawra ai, hkam sharang ai ngu ai ndai lam ni gaw hpa baw ta ngu shaloi, htani htana de seng ai magam bungli re. Dai gaw ndai lam ni hpe anhte grau nna bungli, ndai bungli ni hpe grau nna shakut ra, grau nna galaw ra. Dai majaw Karai Kasang hpe tam ai, htani htana bungli hpe shakut ai ngu gaw, Karai Kasang hpe anhte tam ai. Dai majaw Dawi gaw galoi mung hpa lam hta rai timung shi Karai Kasang hpe tam ai. Dai majaw bum ni hpe mu timung shi Karai Kasang hpe mu ai, Karai Kasang hpe shakawn ai, Karai Kasang hpe tam ai re. Hka shi hka nu ni hpe mu timung, ndai gaw Karai Kasang a mai kaja lam hpe shi hkam la, shi Karai Kasang hpe tam ai. Shara shagu hta lam yawng mahkra hta Karai Kasang hpe madung da, Karai Kasang hpe tam ai, ndai gaw htani htana a matu grin ai magam bungli hpe shakut shaja ai. Dai shi a mungga hpe hkaja ai. Dai ni tsawra ai Hkristu a nu a hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta, wenyi malu masha rai nga ai mungga hpe anhte hkaja ra, mungga hpe anhte hkam la ra. Bai nna, dai ni mu lu ai kahpu kanau shada, shinggan masha shada, kaga masha ni hpe e anhte shada da, dai Madu a tsawra myit hte pawn ba ra ai, tsawra ra ai, daw jaw daw ya e daw jau ra ai, ndai lam ni hpe tsun nga ai re. Htani htana de seng ai magam bungli, ndai lam ni hpe tsun nga ai. Dai majaw tengman ai lusha gaw Madu Yesu Hkristu re. Dai Madu Yesu Hkristu ngu ai mungga gaw anhte wenyi asak hkrun lam htani htana a matu tengman ai lusha re. Dai gaw dai htani htana a matu anhte shakut shaja ai, anhte galaw ai a shabrai gaw hpa baw rai ta? Mungga hta yu shaloi kaning rai nme law da, dai wa gaw Kawa Karai Kasang a datsit kap ai wa rai nga ai. Htani htana a matu shakut shaja ai wa na asak hkrun lam hta, Karai Kasang gaw hpa baw tsun a ta? Shi lu la na shabrai gaw, kaning rai nme law da, dai wa gaw Kawa Karai Kasang a datsit kap ai wa rai nga ai. Htani htana asak a matu madi shadaw ai lam rai nga. Dai majaw Yesu Hkristu hta htani htana asak jaw nna, Karai Kasang a ahkang aya nga. Dai majaw Karai Kasang a ahkang aya hpe anhte lu la ai. Yesu Hkristu a marang hta, dai ni anhte gaw grin ai lam hpe hkam la lu ai re. Grin ai lam hpe hkam la lu ai. Dai majaw Hkristu hpe da, Hkristu hpe e shawng tam ai shaloi, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, mungkan a hten pya chye ai, hten mat chye ai, hten za chye ai lam ni hpe madung n da ai sha, dai Madu Yesu Hkristu hpe shawng tam ai, shi hpe ning shawng tawn ai shaloi, anhte na asak hkrun lam hta, mungkan e n lu jaw ai, kabu gara lam, simsa lam, awng dang ai lam, ndai lam ni hpe anhte lu la na re. Ndai gaw grin ai, Yesu jaw ai gaw grin ai re. Kabu gara ai lam gaw re ai, awng dang ai lam re ai. Rai timung, anhte shakut shaja ai lam gaw, htani htana a lam hta shakut shaja na lu ai n re. Ngu mayu gaw, Yesu jaw ai n rai. Dai majaw, dai Madu shaman ai Yesu kaw na lu ai ndai lam gaw anhte a matu mungkan a lam hta grau nna kabu gara lam re. Mungkan e n lu jaw ai lam re. Mungkan gaw mu lu ai arawng aya sutgan, mu lu ai awng dang lam hpe jaw ya lu ai. Ndai ni hpe gaw mungkan gaw grai manu shadan ai. Ndai ni n nga hkyak ai n rai. Rai timung, Karai Kasang jaw ya ai gaw ndai ni hta grau nna namnak nga ai. Ndai sha gaw rai na re, mu lu ai ningmu hte yu dat ai shaloi, ndai zawn sha gaw rai na re, rai timung, ndai hta grau nna namnak nga ai lam re. Dai mungkan e n jaw lu ai kabu gara lam, mungkan e n jaw lu ai simsa lam, ndai lam hpe hkam la lu na re. Ndai gaw, anhte na asak hkrun lam hta, dai htani htana a matu mara, wenyi hte seng ai lam hta anhte shakut shaja ai marang hta, anhte hkawm sa ai marang hta, anhte hkam la lu na shabrai ni re. Dai re majaw gaw, dai ni tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni anhte hkam la lu sai mungga hte maren, anhte a ahkyak ai lam gaw hpa baw rai nga ai, ngai hpa baw hpe ahkyak tawn da nga ai, ngu hpe jep jai yu na matu, dai ni, dai Madu gaw, Yesu gaw anhte hpe shadut dat, anhte hpe e, dai ni ndai mungga hta shadum jahprang nga ai, anhte hpe shadut nga ai. Dai majaw dai ni anhte jep yu ga, ngai hpa baw hpe ahkyak da taw ai, ngai kaning re lam hpe ahkyak da taw ai. Mungkan ga gaw jaw ai, mungkan ga jaw ai malu masha gaw hten za mat chye ai re. Ngu mayu gaw, mungkan kaw na anhte mungkan lam hta shakut shaja na lu ai lam ni mahkra gaw hten mat chye ai re. Rai timung, Karai Kasang jaw ya ai Madu Yesu Hkristu a marang hta anhte lu la ai, dai Karai Kasang jaw ya ai chyeju gaw, law yang law na, n law yang n law na, rai timung, htani htana grin ai. Htani htana grin ai re. Dai re majaw, nang gara hpe lata la na, anhte a asak prat hkrun lam hpe jep jai yu nna, kaja wa nan Karai Kasang a myit ra ai, Karai Kasang a byin shangun yu lam rai nga ai, kamsham ai ni a tengman ai hte ahkyak dik ai lam ngu ai, htani htana hte seng ai lam hpe anhte grau nna ahkyak da let, dai htani htana a matu mara agrin nga ai lusha ngu ai mungga a matu mara grau nna shakut shaja let, Karai Kasang a man hta arawng lu ai, Karai Kasang a man hta e chyeju hpring ai kashu kasha ni anhte tai ga, ngu na mungga kadun mi hte n-gun jaw ai. Hkam la ni yawng a ntsa hta Karai Kasang matut na shaman u ga law.